Tapi lupo ko ado lo hikmahnyo. Di apak, kalau pai ibuk ka pasa, ado pakirim apak, lupo nyo mambali. Jan berang ka inyo ndak? Pai se ka pasa, baliak bali se dek awak lai. Sabab ibu-ibu ko untuang lai paluponyo. Ambo anak ambo nomor duo, Pak, tu sonsang. Mamakiak urang rumah ko, dak sakik bana, dak cuma lain anak sonsang ko. Sabab kapalonyo tasangkuik, Pak. Ha, 2 tahun sudah tu lah lupo sakik lah, iyolah anak je lai. Nah, kan rancak jo palupo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا وشكرا لله، صلاة وسلاما على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Tidaklah Muhammad itu salah seorang laki-laki dari bapak kamu, melainkan dia adalah Rasul Allah dan penutup para nabi, dan adalah Allah dengan segala sesuatu Maha Mengetahui. Pertama, kita selalu memuja dan memuji Allah. Yang setiap saat sebelum kita meninggal dunia, tidak bisa kita hitung nikmat yang Beliau berikan kepada kita. Itu dinyatakan dalam ayat, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika engkau coba menghitung nikmat Allah itu, engkau tidak akan bisa menghitungnya. Maka janganlah lupa kita memuja, memuji, dan bersyukur kepada-Nya. Kemudian untuk Rasulullah juga kita tidak lupa mengucapkan salam dan salawat. Dan kita berharap salam dan salawat yang kita baca untuk Rasulullah, kita akan mendapatkan kelimpahan salawat yang kita baca itu, dan tentu saja yang sangat kita harapkan, karena umat yang lahir sesudah beliau atau generasi kita ini, tidak ada yang akan bertemu dengan Rasulullah itu di dunia. Maka kita berharap kita dipertemukan dengan beliau di dalam sorga Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Di antara sunnah dan bid'ah itu kerap kali sekarang disampaikan dalam pengajian, dalam media sosial. Dari hadis Rasulullah, yang dinamakan sunnah itu adalah aturan-aturan agama yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi, semuanya itu disampaikan oleh Nabi dengan dalil. Itu namanya sunnah. Bid'ah adalah sesuatu yang baru ditambah oleh manusia kemudian. Bagi orang yang selalu melakukan bid'ah itu, dibaginya bid'ah itu kepada dua. Bid'ah itu ndak bisa dibagi, hanya satu saja. Setiap bid'ah adalah sesat. Orang yang sesat masuk neraka. Jadi, tidak ada istilah bid'ah hasanah. Maksud mereka mengatakan bid'ah hasanah tu, kan nyo elok nan dikarajoan tu mah. Banyak pekerjaan yang elok menurut kita, tapi tidak ada disuruh Nabi. Itu namanya bid'ah. Yang sedih kita, di bulan Rabiul Awal ini, semenjak saya kecil, Pak, itu selalu diadakan membaca sejarah Nabi, ya. Tapi ditulis di spanduk itu Maulid Nabi. Nah, ini kalau dilakukan, para jamaah, ada yang mengatakan bid'ah. Jadi, kita sebagai umat yang tidak semuanya mendalami Islam itu, sampai tingkat orang yang mendalami Islam itu bisa diberi gelar ulama. Itu kan ndak banyak jumlahnyo tu doh, Pak. Urang nan bisa disabuik ulama. Ndak berapa jumlahnyo itu. Malah semakin hari banyak juga semakin berkurang. Karena apa? Karena ndak ada yang mau menuntut ilmu agama secara mendalam itu. Jadi, ada suatu pendapat mengatakan ulama itu jenis makhluk langka. Patut dilindungi. Ah, yang terjadi, banyak pula ulama tu ditangkap. Sudah jumlahnyo saketek, ditangkok lo. Ini bapak-bapak. Ah, jadi, umat ini jadi bingung. Sehingga ada masjid tidak ada membaca sejarah Nabi ini lagi. Karena takuik dituduh bid'ah. Ah, bagaimana caranya? Ini pendapat saya, Pak. Judulnya kita tukar. Kalau sejarah Nabi ini ndak kita baca, baa awak maniru parangainyo, kalau ndak tahu awak ciek-ciek baa Nabi tu. Jadi kita ndak memperingati Maulid, Pak. Karena memang tidak ada hadis mengatakan bahwa Nabi itu menyuruh umatnya berulang tahun. Ndak ado. Ah, maka judulnya Tabligh Akbar Sirah Nabawiyah. Ah, itu salah. Tabligh Akbar disampaikan dek ustaz nan diundang mengenai sirah, sejarah Nabi. Ndak memperingati mauluik Nabi tu. Nan mauluik tu dalam bahaso Minang tu nyo, bahaso Arabnyo ndak ado mauluik tu. Maulid. Kalau kita kasih baris, maulidun. Kelahiran. Mauludun, yang dilahirkan. Ah, itulah dia Nabi tu. Nah, kata pengajian sunnah, karena ndak ada Nabi menyuruh, maka kita memperingati hari lahir Nabi itu bid'ah. Ah, sekarang jalan keluarnya, agar kita mengetahui bagaimana sejarah hidup Nabi, karena beliau uswatun, baa awak menjadikan beliau uswatun hasanah kalau awak ndak tahu baa Nabi tu? Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Dalam ayat lain, Pak, akhlak Nabi itu dipuji dek Allah. Awak jan lai ka dipuji Allah, dek urang rumah se ndak tapuji akhlak awak sadonyo. Ado se nan salah. Talambek pulangnyo berang juo, capek pulangnyo berang juo. Lupo mambawa samba pulangnyo berang juo, nyo ndak pandai masak. Iya kan? Ah, Nabi itu Allah yang memuji akhlaknya. Patut ndak kita baca sejarahnya? Patut sekali. Kemudian dalam hadis beliau, beliau mengatakan, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus Allah ke dunia ini untuk menjadikan akhlak manusia itu semuanya menjadi mulia, kalau Allah berkehendak. Kemudian ada lagi ayat berbunyi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, Muhammad, menjadi rahmat bagi seluruh alam. Jadi Nabi itu secara setiap pribadi manusia ndak pernah beliau menyakiti, Pak. Secara umum, alam semesta ko ndak ado dirusak dek Nabi. Jadi Nabi ndak ado manyampakan sarok ka batang aia tu sajo. Sabab baliau tahu, kalau sarok dicampakan ka batang aia, nyo anyuik ka lauik, beko nyo ditulak dek ombak ka pantai baliak. Sahinggo baungguak sarok tu di tapi pantai. Jadi Nabi ndak ada merusak lingkungan. Beliau itu rahmatan lil alamin. Yang sekecil-kecilnya beliau perhatikan. Nah, ndak patuik kito baco tu. Ciptaan-ciptaan Allah yang lain, katakanlah serangga, kan ado nan mambuek sarang dalam tanah. Ah, katehnyo manggarubuak tanah tu, ado lubang. Ah, kalau kita ingin menjadi rahmat pula bagi seluruh alam, kalau kito ka mambuangan aia di baskom balado, bakulik jariang, bakulik patai, jan dakek, jan di lubang tu. Makhluk nan ado di dalam tu sadang pilkada. Atu disiram jo aia sabaskom gadang. Banjir tibo dinyo tu, Pak. Tsunami. Itu perlu kita perhatikan. Jadi, inilah kaum muslimin kedatangan Rasulullah itu. Rahmatan lil alamin. Ini perlu kita ulang-ulang, ndak boleh ditinggal saja. Akhlaknya dipuji Allah, kedatangannya rahmatan lil alamin. Tiok aliran darahnyo, alai bulunyo, kuliknyo, iya kan? Itu semuanya itu uswatun hasanah. Ndak ada yang cacat dalam diri Rasulullah. Dan beliau itu pemimpin yang paling berhasil di dunia Dari sekian banyak pemimpin yang diakui oleh orang orientalis, ndak urang Islam doh, Pak. Urang di lua Islam. Dari 100 tokoh pemimpin yang berhasil itu, yang nomor satu itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, sekarang kunci keberhasilannya itu yang akan kita pelajari. Karena minimal kita pemimpin rumah tangga. A nan ka ditiru dek Nabi itu? Baa baliau mamimpin istri. Tu paralu, Pak. Supayo istri awak tu gadang atinyo, ndak sakik jantuangnyo, ndak takajuik-kajuiknyo. Apak harus maniru Nabi tu. Baa ka ibu? Nyo buek samba tu, ah, asin. Jan dicacek, "Alhamdulillah, tarimo kasih, Bu. Lamak samba ibu tadi nyo pantak lidah ambo." Ya kan? Sebab ibu-ibu tu pujian, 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 ingin pujian dari orang yang mendampinginya. Tu mangko awak manikah tu ndak suami istri se namonyo doh, Pak. Pendamping hidup. Kalau istri awak tu sebagai pendamping hidup, Pak, ada masalah di dalam diri awak, tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, ada problem yang tidak bisa kita selesaikan, kita cemas. Tapi kalau istri bukan sekadar teman tidur, pendamping, ati awak sanang. Contoh, Nabi Muhammad kutiko manarimo wahyu pertama tu, Pak, cameh. Larinyo pulang, tibo di rumah, a kato, "Zammiluni ya Khadijah, zammiluni ya Khadijah, salimuik ambo Khadijah." Ndak ado nyo tanyo di Ibu Khadijah tu doh. Lansuang se nyo salimuik, nyo buek kopi satangah. Nampak dinyo suaminyo tu manggigia dingin katukan. Lah normal Nabi tu ko lah nyo minum kopi, ah, baru Ibu Khadijah batanyo. "Ya Rasulullah, kenapa engkau pucat, ketakutan, dan menggigil? Apa yang terjadi, wahai suamiku?" "Tadi barusan datang malaikat Jibril di Gua Hira. Saya disuruh begitu, begitu, begitu. Saya ndak pandai." Kalimat pertama yang keluar dari mulut Khadijah itu, "Ya suamiku, Allah tidak akan mengecewakan engkau. Allah akan menggembirakan engkau." Biasanya orang yang seperti ini akan dipercaya oleh Allah menjadi rasul. Uda ambo ado nan ulama, namonyo Waraqah bin Naufal. Pai kito ka sinan, kito tanyoan ka inyo. Atu mangko Nabi tu mungkin kutiko liau bujang tu mamiliah bini nan 15 taun labiah tuo dari baliau. Karano pangalamannyo banyak. Kalau Muhammad nan kini kan nan gadih se nyo cari. Banyak pengalaman Ibu Khadijah itu. Itulah wanita yang menyumbangkan seluruh hartanya untuk kelancaran dakwah Islam yang disampaikan oleh suaminya. A kama Khadijah ka dicari di Andaleh ko sarupo itu. Nah, itu istri yang disebut pendamping. Suami begitu juga. Ya. Kalau istri kita ndak pendamping, Pak, suami yang lugu, jujur, karena kipasan nafsu istrinya bisa menjadi koruptur ulung. Jadi pamaliang suaminyo tu lai. Dek istrinyo gadang salero. Bab itu, tas 3 miliar balinyo. Tas. Karena tas 3 miliar kulik jawi je nyo mah. Ambo ndak yakin doh tas maha-maha tu dari kulik badak. Apak, bah? Sabab ndak ado rumah potong badak. Nan ado tu rumah potong jawi. Kulik jawi tadi. Jadi, perlu kita pelajari itu. Kalau ibu-ibu pelajari sejarah Ibu Khadijah. Kalau kita, kita pelajari bapak-bapak Nabi Muhammad itu. Kalau samba Nabi tu gulai sarupo dek awak, Pak. Iya kan? Ibu Khadijah manggiliang lado, Nabi mamangua karambia. Tapi samba baliau mungkin indak itu doh, indak kalio sarupo awak tu. Karambia di ma lo ka dicari dulu zaman Nabi sinan. Jadi, beliau ndak gengsi membantu pekerjaan istrinya. Kalau gasutnya, kini sandal Japang je urang namonyo. Dulu gasut namonyo. Tangga jaiknyo, liau se manjaik. Itu Rasulullah. Rutinitas kerja-kerja yang kecil itu ndak ado nyo imbau ka bininyo. Muhammad nan kini, aia tamala ka mambasuah tangan se nyo ariak jo bininyo tu. Iko aia basuah tangan mah ko aja. Itu di Baso ndak siko dak. Kampuang ambo di Baso. Jadi, kaum muslimin yang terhormat, Nabi itu sangat santun kepada istrinya. Minimal awak kan pemimpin rumah tangga ko. Jangan mengecewakan istri, bujuaknyo taruih. Nyo bali cumangko ndak merah isinyo doh, putiah se sampai ka kuliknyo. Ndeh, manih bana cumangko, Bu. Puji. Jan diupek. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, kunci keberhasilan Nabi yang pertama itu apa? Dasar dari agama Islam ini akidah. Akidah Nabi itu ndak bisa ditawar, Pak. Inilah kunci keberhasilan beliau. Jadi, beliau istiqamah. Nyo kan bajalan bapinjuruik, ladang bamintalak, sawah bakaratau. Mukasuiknyo, urang marampok, urang kamaliangan, pasti ado tukang tunjuak. Tu nan baru-baru ko tajadi di Balimbiang. Itulah nan inyo nan disabuik, indak disangko rigo-rigo, pipik sinanduang makan padi, indak disangko kaco iko, pisau di saruang malukoi. Pambantu jo satpam. Di apak-apak nan pakai satpam rumah, yo nah, nan pitih banyak, elok-eloklah jo pambantu jo satpam awak ko. Karena itu orang penting juga. Ndak ada orang yang tidak penting di dunia ko. Urang tukang campak sarok ko urang penting ndak? Kalau baganyi no, ndak amuah no manyampakan sarok gak sabulan, kiro-kiro bau nan daleh ko. Tu kadang-kadang pambantu jo satpam mandabiah induak samang ko, induak samang ko ado kadang-kadang kejam. Kayonyo tu ndak takana dek nyo, baso Allah maagiah tu. Mangko urang nan mambantunyo nyo pandang randah. Ha, kanai dabiah. Kalau lah mati tu, lai bisa jo iduik lai. Nah, ado lah. Kayo tingga sado kato urang lah. Bini mudo lah sampai idahnyo, nyo balaki jo urang lain. Bitu sajo dari kubua. Nyo karate lah nyo melekat tu. Ya kan? Memang manusia, bapak-bapak yang terhormat, kecek Allah dalam Quran, "Innal insana layatgha." Manusia itu suka melampaui batas. Ar-ra'ahustaghna, yang merasa dirinya telah mampu. Dengan kemampuan tu dia anggap, ya kan, dia sangat berkuasa. Maka dilampauinyalah batas-batas norma kemanusiaan. Tidak ada penghargaannya kepada orang lain. Ini berbahaya. Ah, pinjuruik di zaman Nabi tu Abu Talib namonyo, paman Nabi. Nyo ndak Islam doh, Pak, tapi nyo taruih mambantu Nabi. Ah, didatangilah dek urang Quraisy. "Pak Bu, yo. Kami minta tolong ini karena Muhammad itu anak adikmu Abdullah. A nan bisa ambo tolong?" kecek Abu Talib. "Tolong sampaian ka inyo, asa lai amuahnyo baranti mandakwahkan Islam. Kalau dia ingin jadi raja, tidak perlu pencitraan. Ndak perlu menyusun tim sukses. Ndak perlu kampanye, ndak perlu mambagi-bagi bareh jo bawang. Ndak perlu serangan fajar. Kami akan langsung mengangkatnya jadi raja selama-lamanya seumur hidup. Kalau dia ingin kaya raya, berapa kilo emas ingin dia miliki, kami carikan. Kalau inginnyo padusi rancak, bara urang dek nyo bini andaknyo, kami sadiokan." Abu Talib disampaikanlah ini kepada anak adiknya, Abdullah, bapak Nabi itu adiak di Abu Talib. Jadi, kalau di baso tu apak tuo no. Apak tuo no Abu Talib. "Muhammad, ini pesan paman-pamanmu orang Quraisy." Jadi, nan berang ka Nabi ko urang Quraisy juo, Pak. Lai ado keturunan Quraisy tu di nagari awak? Ado tu di Bukittinggi, Kurai. Hebat urang tu, Pak. Di sinan, di Kurai itulah, kalau ndak ado aia, urang bisa mandi jo angin. Mandi ya, mandi angin. "Terima kasih, pamanku. Apa yang disampaikan oleh paman-paman di teman-teman paman itu, saya sangat menghargainya. Terima kasih banyak. Andaikan beliau bisa mengambil matahari, dipindahkan ke tangan kanan saya, ditambahnya dengan bulan, diletakkan ke tangan kiri saya, saya tidak akan berhenti karena saya rasul yang diutus Allah. Antah kok lah bapisah angok jo badan. Singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, baru ambo baranti badakwah ko," kato Nabi. "Kalau begitu tekadmu, Muhammad, saya akan selalu membantumu." Aco itu akidah Nabi tu, Pak. Muhammad nan kini, Pak, diagiah jabatan, diagiah bini mudonyo, maamin sajo. Urang mangganggu agamo ko ndak ado nyo apo ndak, Pak. Nyo padia se. Aniang sajo lai. Itu akidah Nabi tu. Akan paralu kito baco ko. Ambo raso ko ndak bid'ah. Awak ndak mamperingati maulid tu mah. Mambaco sejarah Nabi. Ya kan? Nyo lai masuak YouTube kan bisa lo didanga urang kan. Oh, baitu ya, cen. Kalau mamperingati maulid memang ndak ado disuruah Nabi doh, Pak. Ndak ado. Nah, nan kaduo kunci keberhasilan Nabi tu, inyo banyak-banyak baibadat. Ibadat nan ado tuntunan dari Allah. Awak nah, Pak, takarajoan dek awak ibadah nan ado tuntunan dari Nabi, gak saparo sajo lah santiang, Pak, mah. Ako ditambah lo jo awak nan tak dibawo Nabi. Digantuangan foto Angku Salih di kadai nasi supayo rami urang manuka. Atau kan kaji baru tu. Malah mempersekutukan Allah. Sia bana Angku Salih tu? Kutiko iduik liau lai ka bisa liau mambantu urang sadonyo? Ndak, Pak. Konon kok fotonyo. Nah, babuek lo rajah-rajah tulisan Arab di fotonyo tu. Nah, kalau ado, Pak, itu parangai ubah lai dih. Lai tadanga dek Apak tu? Tu mempersekutukan Allah nan lai. Tidak boleh bertawasul kepada orang mati walaupun dia terkenal di zaman inyo, Pak. Ndak awak main bertawasul ka kubuanyo, ndak. Ya Allah, saya berkunjung ke kuburan Syekh ini. Beliau salah seorang penegak Islam di negeri kami. Ya Allah, terimalah amal ibadahnya. Ampunkan dosanya, ya Allah. Masukkanlah dia ke dalam sorga Jannatun Naim. Awak mandoaan inyo. Jadi, ibadah nan disuruah Nabi itu sajolah karajoan. Kan manambah baban awak tu, ndak ado disuruah Nabi. Salawat nan disuruah Nabi itu apa? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ada lagi yang dalam Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat kepada Nabi. Itu salah baco. Aku ado lo salawat dulang. Ka dulang basalawat. Dulang tu panatiang jamba kutiko urang baralek mah. Iyo ndak? Ha. Bapapatah urang dulu tu. Babelok, babelai-belai, nak ilia ka Sungai Tanang, batungkek batang silaronyo. Rami pasa dek saudaga, rami sabuang basobok janang, rami alek dek juaro. Dalam juaro banam pokok, dalam nam pokok banam pangka. Karano si pangka ka manatiang jamba, maadok-i niniak mamak nan duduak, kok ado tadok tabulakangi, tadahulu takudiani, nak babari maaf kami tagak di adapan niniak mamak. Alah diagiah maaf di niniak mamak, baru juaro tadi manatiang jo dulang. Aku kini ado lo salawat dulang. Salawat Nabi jangan dipelesetkan. Nah, ambo simak, Pak. Nyo masuak lo ka HP mah, Pak. Kesenian salawat dulang tu. Hai ramai-ramai dangdut. Ado salawatnyo, pantun. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, ibadah nan ka kito lakukan, nan disuruah Allah jo tungku parentah Al-Quran tu, Pak, disairiang dek Allah dari ati'ullah wa ati'ur Rasul. Ati'ullah, ikuti Allah dan ikuti guru-gurumu. Belum, bukan begitu, Pak. Gurumu itu kalau dia ndak mengikuti Rasul, ndak paralu dituruik. Yang mengenai ibadah, kok ilmu lain aja ndak ada. Iya kan? Ilmu pertanian, ilmu kimia, gitulah. Yang ibadah yang akan ikuti itu Rasul. Sacadiak-cadiak awak, Pak, kalau Allah nan mangecek jo Rasul, ilangan cadiak awak tu. Ikuti Allah jo Rasul. Kalau salat tahajud Nabi tu, Pak, bangkak kakinyo, Pak. Bab itu, ayatnyo nyo baco Al-Baqarah dari ayat 1 sampai 286. Apak lah mancubo salat tahajud sagitu? Awak apa indak tenanyo? Bahkan baco surah Al-Baqarah dari ayat 1 sampai 286. Surah Al-Kahfi nan ambo baco di rakaat nan kaduo tadi, tibo di ayat nan ka-8 ndak takana lai. Iya kan? "In yaquluna illa kadziba." Tu tu, lupo sajo. Ya, urang gaek nan lah apa namonyo. "Fala'allaka bakhi'un nafsaka." Itulah tu. "Ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa." "Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." "Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza." Ndak takana sajo lah tu, Pak. Lupo sajo. Tapi lupo ko ado lo hikmahnyo. Dia, Pak, kalau pai ibuk ka pasa, ado pakirim apak, luponyo mambali. Jan berang ka inyo ndak? Pai se ka pasa, baliak bali se dek awak lai. Sabab ibu-ibu ko untuang lai paluponyo. Ambo anak ambo nomor duo, Pak, tu sonsang. Mamakiak urang rumah ko, dak sakik bana, dak cuma lain anak sonsang ko. Sabab kapalonyo tasangkuik, Pak. Ah, 2 tahun sudah tu lah lupo sakik lah, iyolah nak je lai. Nah, kan rancak jo palupo tu. Bapak, bagitu ado. Jadi semuanya ada hikmah. Lai ado kue ko? Payah mangaji, saya mau kue ndak ado. Yang ketiga, Nabi itu pemaaf. Sudah ibadahnyo banyak, pemaaf. Jadi Nabi itu ndak ado mandandam ka urang, Pak. Dandam tu marusak ati awak. Tiok basobok jo urang tu mangka sakalang awak. Maka rusak awak ni. Rancak ndak ado mandandam. Ada Suraqah bin Malik namanya. Dia mendapat hadiah 100 ekor onta, kalau dapat menangkap Nabi, iduik atau mati. Nyo bawo lo kawan-kawannyo lai ka limo urang. Nabi lah lalu jo Abu Bakar ka pai hijrah ka Madinah. Ah, nampak di kawan-kawannyo tadi, nyo imbauan. "Pak Suraqah, iyo, tu Muhammad lah lalu jo Abu Bakar," cek. Nyo caliak kiro iyo, Pak. Tapi tibo se pangana dalam atinyo. Kecek urang kini, keburukan tu ndak direncanakan. Ya kan? Tapi kironyo ado kesempatan, kan ado urang ngecek benda itu. Ah, takana se dek Suraqah. Ambo setiap bertanding ilmu bela diri selalu menang. Ndak ada yang bisa mengalahkan. Ambo sorang sajo, kaduo-duonyo ambo libas, Muhammad jo Abu Bakar. Ah, katonyo, kalau dibawo lo urang nan barampek ko tu dibagi lo hadiah jo nyo ko. Hanyo ingin memiliki sorang. Ah, makonyo urang nan mode itu kini dipindahan namo Suraqah ko ka inyo, Serakah. Ah, namo urang jolongnyo tu, Pak. Ya kan? Kini urang seperti itu tu kan urang serakah namonyo. Ah, istirahat sajolah dulu kawan-kawan, bialah ambo paratian tu ndak Muhammad tu aja. Nyo kaja seseorang, dek ingin memiliki hadiah sendiri. Nyo bukak padang. Abu Bakar jo Nabi lah tahu tu. Apa kata Nabi? "Allahummakfina bima syi'ta." Ya Allah, cukuplah Engkau yang melindungi kami dengan kehendak Engkau. Kecek urang Minang, ganggang sapadi. Ganggang sapadi. Padang tu ka tibo di lihia Nabi, kaki kudo Suraqah ko tasimpuah. Kudo lari kancang, tasimpuah tu. Jatuah ndak jokinyo? Jatuah, Pak. Tibo badannyo di batang korma, patah tulang rusuaknyo tigo. Baguliang sakali lai, tibo di tumik Nabi. Ah, kok awak Nabi, Pak? Ah, tu tandonyo awak pandandam. Nabi indak, nyo jagoan. Nyo duduakan Surakah tu. Iko ka diubek. Nabi tu karena dekat dengan Allah, Pak. Nyo baco namo Allah, nyo baco salawat, nyo baitu nampu jarinyo ka langik-langik. Ka lakek aia ludah saketek tu. Hanyo baruik yang ka tulang rusuak nan patah tu. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk. Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ndak doa Nabi tu doh, Pak. Tu ambo se manambah tu mah, beko sasek lo beko. Kan? Ah, sehat Surakah tu. Apa katanya? "Ya Muhammad, sudah lama saya hidup di dunia ini. Tidak ada orang yang seperti engkau ini, Muhammad. Saya sangat yakin 100% bahwa engkau telah tahu bahwa saya akan membunuh engkau. Tapi begitu saya knock out, engkau malah membantu saya, Muhammad. Muhammad, terima kasih banyak. Suatu saat mungkin ambo masuk Islam. Kini bajalanlah ka Madinah. Bak pucuak di lancan, bak pasang masuak muaro. Kalau ado urang nan mangaja lalu kamari, kami babat sadonyo. Barubah lawan jadi kawan, kalau apa maaf." Inilah sifat-sifat Rasulullah yang disebut rahmatan lil alamin. Mudah-mudahan kita bisa meniru itu, Bapak-bapak, Ibu. Sado nan salah ambo sampaikan, ambo minta ampun ka Allah. Nan bana dari Allah kito sampaikan, mudah-mudahan Allah merahmati awak. Astaghfirullahalazim wa natubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.